Pian to lamun besi cincin, takana cincin tuh bilangannya cocok dibawa berdagang. Pamayuan banget bila bercincin gitu. Makanya bila hendak tolak berdagang puruknya cincin tak. Ini modelnya kayak orang ini model tertarik ingin mendekat kepada kita. Betul tukar. Kada nang artinya tertarik untuk beparak merudai warang ada. Manukari berkat cincin gitu nah. Nya cincin tuh lain-lain isinya, batu tuh lain-lain isinya. Ada tuan guru yang bisa memeriksa batu tuh? Ada. Oh batu ini Jasidin cocok dibawa berdagang. Apalagi dagang emas lakas payung. Jujuran, nya ada batu tuh yang cocok dibawa oleh buan paamasan. Bila sidin murok, orang bentukar emas udah sidin aja. Eta model kayak aura batu tuh masuk ke awak sidin. Ada juga batu tuh spesial kan. Bila mau tapurok nang bujang dede nama naksirnya. Nang balu berarti nama naksir. Ada batu gitu. Juran. Biar mentak karena nang batu gitu purok ha tunggal nang balu nang kisik-kisik. Nang bujang ada kisik-kisiknya nang balu makam. Nah, karena bilangannya batu orang itu purok ha, nah jangan balu, jangan balu, abut nambalu melihat. على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه ثوابه سبحانه وتعالى وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام ومؤلف هذا الكتاب الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. مواقف من حياة الصحابة, sikap-sikap daripada kehidupan para sahabat Nabi. Di sini kita akan membicarakan bagaimana kehidupan sahabat-sahabat Nabi Muhammad dalam hal berusaha mendapati rajaki nang halal. Di malam ini masuk pembahasan ini. Thumma inna ashaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hum afdalu ahlil ardi ba'dal anbiya'i salawatullahi alaihim. Kemudian inna ashaba, sesungguhnya para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hum, mereka itu afdalu ahlil ardi, sepaling utama penduduk bumi, ba'da, setelah al-anbiya, para nabi-nabi salawatullahi alaihim, salawat Allah atas mereka. Para sahabat Nabi itu adalah orang-orang nang paling mulia, nang paling utama, nang paling tinggi kedudukannya setelah para nabi-nabi. Bubuhan wali-wali kita ke bawah. Jadi setelah nabi-nabi itu tingkatannya sahabat. Mereka inilah yang paling utama ada di muka bumi. Siyaruhum afdalus siyari wa asyrafuha. Sirah atau sejarah hidup mereka afdalus siyari wa asyrafuha,
sepaling afdol, paling utama sejarah hidup dan paling mulianya. Sejarah hidup para sahabat itu adalah sejarah hidup yang paling mulia setelah sejarah hidup para nabi-nabi. Nah, makanya bagus kita tuh membaca manakib para sahabat. Bagus baca manakib Abu Bakar Siddiq, baca manakib Sayyidina Umar, baca manakib Sayyidina Utsman, baca manakib Imam Ali bin Abi Thalib, baca manakib Bilal bin Rabah. Ini orang-orang hebat, dan kedudukan mereka ini di atas daripada wali-wali nang ada-ada. Di atas itu para sahabat. Tapi kita jarang dengar orang baca manakib sahabat leh. Jarang. Nah patut aja bang dia amalkan kayak itu tuh, sebulan sekali misalnya baca manakib. Jadi manakibnya itu bergilir mulai dari para sahabat, beturun ke tabi'in, beturun lagi ke ulama-ulama salaf, dan terus kepada ulama-ulama khalaf. Nah bagus gitu, jadi kita nih tahu sejarah orang-orang bahari. Nah, bagus kita. Wa maqamuhum, dan kedudukan mereka, arfa'ul maqamati wa a'laha. Arfa'ul maqamat, paling tinggi kedudukan, wa a'laha, dan paling mulianya. Mereka ini penduduk bumi yang paling utama setelah Nabi. Sejarah hidup mereka paling utama, kedudukan mereka tinggi, setinggi-tingginya setelah derajat para nabi. Haitsu qala, sebagaimana bersabda fihim, pada mereka, pada menyatakan kisah para sahabat, an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini hendak tahu kelebihan sahabat, Nabi memadahkan dalam sabdanya, lau anfaqa ahadukum, jikalau memberikan oleh seseorang di antara kalian, misla Uhudin, seumpama gunung Uhud, dahaban, amas, ikam jesidin, Rasulullah nih menyumbang amas gandalnya kayak gunung Uhud. Soalnya pian melihat gunung Uhud, munsuah ke Madinah melihat toh gunung Uhud itu diperkirakan panjangnya 6 sampai 7 km panjang gunungnya. Kayak itu amasnya gandalnya pian menyumbang berapa pikul yo kira timbangan kita kau nimbang lagi kababaratan pian menyumbang amas nang kayak gunung Uhud gandalnya, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, niscaya tidak mencapai oleh ia amas nang kayak gunung Uhud itu satu mud daripada seorang para sahabat, atau setengah mud dari para sahabat. Sahabat menyumbang makanan korma misalnya satu mud, atau gandum satu mud, dibanding dengan kita menyumbang amas kayak gunung Uhud, kalah ampun kita, menang ampun sahabat nang menyumbang satu mud daripada gandum. Nah tuh hebat kada? Hebat. Berarti antara kita dengan sahabat Nabi jauh bedanya, kada kawa di apa-apai. Walau anfaqa ahaduhum, jikalau menafkahkan oleh salah seorang di antara mereka, mislal ardi dahaban, seumpama bumi amas, amas nang kaya bumi gonolnya, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, niscaya tidak mencapai mud salah seorang di antara mereka, dan tidak pula setengahnya. Intinya apa? Para sahabat itu sedikit buhan sidin menyumbang dibanding dengan kita menyumbang sing banyakan, tetap banyak pahala buhan sahabat Nabi. Itu keutamaan mereka, dan ini khususiat gasan bubuhan sidin. Kada kawapang kayak kita nih hendak menyaingi buhan sidin kawa, kada kawa. Intinya kada kawa menyasah deh, habis saya kisah.
Untungnya kita ini tabuat dalam umat Nabi Muhammad itu bener ya. Untung Nabi Musa berapa kali meminta lawan Tuhan hendak jadi umat Nabi kada dikabulakan. Nah kita minta kada harau diberi, dipilih jadi umat Nabi Muhammad. Ini untungnya kita. Tapi yang lebih untung lagi siapa? Para sahabat Nabi. Itu na untung benar. Arti sahabat itu apa ya? Orang nang berdapat lawan Nabi dan beriman lawan Nabi. Itu sahabat. Mun berdapat lawan Nabi tapi kada beriman, itu kada sahabat. Contohnya Abu Jahal. Abu Jahal tuh hari-hari kita tamu Nabi. Hari-hari kita tamu Nabi, tapi nya kada beriman, malah jadi musuh Nabi. Sahabat lah gitu. Ada, itu kada sahabat gitu. Nangarannya sahabat nih beriman, mempercayai kepada Nabi dan bertemu dengan Nabi, tak kumpul lawan Nabi. Amun hidup sajaman lawan Nabi tapi kada suah tak kumpul lawan Nabi, itu namanya tabi'in. Orang ini beriman lawan Nabi, hidupnya sejaman lawan Nabi tapi kada tak kumpul, masuk tabi'in. Contohnya siapa? Uwais Al-Qarani. Uwais itu kada sawat berdapat Nabi, padahal hidupnya sejaman dengan Nabi. Sidin beriman lawan Nabi tapi kada berdapat karena Sidin maha ragu kuitan Tuha, lalu kada kawatulak ke Madinah. Gara-gara Sidin bebakti lawan kuitan, menghabiskan waktu bebakti wan mamanya, akhirnya Sidin kada kawa umpat ke Madinah. Tapi keistimewaan Uwais, Rasulullah bepadah lawan Sayyidina Umar, lamun kaina ikam tatamu ada orang dari Qaran namanya Uwais, ikam minta doa lawaninya, karena itu orang mulia di hadapan Allah. Nah, berkat napa Sidin mulia di hadapan Allah? Karena maha ragu lawan kuitan, makan dimakani, mandi dimandii, bahera dibasuhi, kuitan Tuha. Itu Uwais. Berapa banyak anak nang kada mau lagi maharagu kuitannya nang Tuha. Kuitan itu berisi 10 anak kawasi din maharagu berada. Tapi anak 10 belum tentu bisa maharagu satu kuitan. Bujur kah? Saikung kuitan kawa menghidupi 10 anak bahkan lebih. Tapi 10 orang anak belum tentu bisa maharagu satu kuitan. Belum tentu. Dan itu sudah banyak terjadi. Bahkan sampai wayah ini kita banyak mendengar yang mana disabdakan oleh Nabi itu terjadi sudah wayah ini. Nanjar Rasulullah min asyratis sa'ah, di antara tanda mendekati kiamat, antalidal amatu rabbataha, seorang budak melahirkan patuanan. Apa artinya? Mendekati kiamat banyak kakanakan nang katulahan lawan kuitan. Banyak benar. Wani manampar lawan kuitan, wani mahantam lawan kuitan, wani manimpas lawan kuitan, wani menyodok lawan kuitan, wani malincai lawan kuitan. Itu sudah terjadi wayah ini. Terjadi wayah ini. Sabda Rasulullah itu jadi kenyataan. Ingatakanlah kakan-kakanai, kuitan kita itu karomat nang paling ganal ada di muka bumi bagi kita. Bagi kita anaknya, kuitan kita itu karomat paling ganal di muka bumi. Kalau sudah mama atau abah kita meninggal dunia, itu berarti hilang karomat di muka bumi gasan kita. Yang dengan mama abah itu kita bisa dapat ridha Allah. Dengan mama abah itu kita mudah meraup keuntungan dunia. Dengan berkat mama abah itu kita bisa jadi orang sukses. Mati mama abah kita, hilang itu berarti. Kemana lagi kita hendak minta? Nah makanya tampulu kuitan tuh hidup, bujur-bujur bebakti lawan Sidin. Tampulu kuitan itu ada bujur-bujur baik lawan Sidin. Belajar kita nang memahami kehendak kuitan. Jangan kita menuntut kita nang harus dipahami oleh kuitan. Jangan. Sebagai anak kita nang harus paham dengan kuitan. Jangan menuntut kuitan paham lawan kita. Paham kah? Apalagi awak sudah ganal, udah begawi.
masih aja lah hendak minta kuitan memahami keadaan diri. Jangan, jadi anak itu kita yang memahami mereka. Apa kehendak mama kita? Apa kehendak abah kita? Selama itu dibenarkan oleh agama, kita sebagai anak dukung, salurkan, diurusakan sekira-kira kehendak sidin kabul. Kayak itu jadi anak. Jangan kita malah jadi anak menghalangi dengan hajat kuitan kita. Naudzubillahi min dzalik. Contoh, banyak anak nawaniwan kuitan nih. Umanya mate, tak tinggal abahnya. Abahnya ngaran awak anom hendak babini. Sekalinya bisi anak, mamai. Abah bila wani kawin lagi, keluar pada rumah sini. Ikam siapa? Mama mai abahmu. Ikam pilih nah, hakon abah ikam kawin kah, hakon abah ikam kelahong kah? Pilih. Abah ikam anom masih normal. Bila sidin guring sorangan bangun berdua. Ikam kada mengerti kah kehendak abah ikam? Ikam hakon abah ikam melahong kah? Tulak kalahong situ menyalurkan nafsunya, dihalangi kuitan tak kawin dia bagi sah. Karena jamun kawin sudah aja kami ini sia-sia, belum tentu bisa-bisa nyimpulakan seorang. Aneh-aneh ya kelakuan orang tuh dipikirakan kuitan nina anom sidin normal mun kadada nang malayani kalau ku sidin layau itu dipikirakan gasan keselamatan sidin dunia akhirat. Jangan jadi kakanak tuh harta aja dipikirakan mata duitan. Rancak bener tuh kita nangis kuitan bercurhat, ayo am guru dibari ibanyu anakku tuh wani banget. Kenapa jadi wani? Aku nih bang hendak kawin. Nah, kenapa pian hendak kawin? Mamanya masih hidup kah? Hendak menduai kah? Kada, biniku hanyar mati. Kekanakan kada mau lagi. Nah tuh bungol kakanak itu. Kan? Juran tuh. Kuitan hendak kawin dihalang-halangi. Apa hajat? Mudil. Hakon melihat kuitan kada kawin. Hakon pas sidin kada tahan, ayo pian mun rahatan kada tahan. Salurakan sidin bezina, naudzubillahi min dzalik. Apalagi mesot menjawab, aku kada peduli jah, hendak abah kalahong ka menjablay, yang penting jangan kawin. Bungol. Tuhuk bungol jadi kakanak nang itu. Lalu pintar. Kuitan dihalang-halangi hendak kawin, ngatakanlah jangan sampai jodohnya ampun sidin sudah pikirakan nah untung sidin babini itu untung nang mauruti sidin ada, nang memasakakan ada, nang pasakan baju ada, ikam sudahnya kada bisa napasakan baju kuitan. Itu orang berpikir kada guru aja bibini nanti kehandakinya kada baik mundin tutus selesaikan dengan cara baik. Tahu pada bibin ini kada baik, beri pengertian dengan si abah tadi. Bah, pian silahkan hendak bebini, tapi biniannya cari na ahli majlis. Ini nah malam Salasa ke majlisan, tegepuk di parkir. Nah, berkenalan dia diam dah. Oh, pian rutin lah saben malam Salasa ke Masjid Baitur Rahman tuh. Mendengar guru Yanur. Ya alhamdulillah ya biniannya. Rutin ulun mulai pembukaan semalam kada so absen, ya alhamdulillah. Di mana badiam jejangkit jarang. Di jejangkit ya badiam. Nah berkenalan di parkiran. Nah berjadian sama pada ahli majelis bagusan. Munnya kada baik tuh diberi pengertian, jangan langsung meri rimbat lawan kuitan. Ini meri rimbat bunyi hendak menghantam aja lawan kuitan. Nah kayak itu. Anak nih harus memahami kehendak kuitan lah hingga takkan tak. Atau mama balo misalnya nih, mama balo nih, abah mate mama lalu mama nih kisik-kisik hendak balaki mangarannya jodoh sidin ada napa sidin hendak balaki apa jangan dihalangi pian hakun melihat sidin balaki kah hakun lihat sidin selingkuh kah ayo baik balaki kenapa laki mati jua masa idah habis jua sudah 4 bulan 10 hari yo habis sudah masa idah sidin
Kabelujuran awak bungas saja, pinanang kancang aja masih nih. Kada bataha orang kada hendak. Nah sekalinya nya anak meriribat, pian bil hendak kawin situ. Bunyi nang gaya mahalangi bang. Pian kada ada lagi bisi wali. Ini ulun anak pian yang jadi walinya. Ulun kada hakun mau waliakan. Kesah juga. Bapak. Mahalangi guitan dah kawin lah. Orang balu tuh kada boleh dilarang leh. Orang balu tuh kada boleh dilarang. Yalah, balu tuh inya berhak memilih pilihannya seorang. Kalau pilihannya tuh kada baik, kita boleh memberikan gambaran, memberikan masukan aja. Melarang secara mutlak kan kada kawala. Orang balu tuh lain kayak orang bujang kawa dipaksa. Orang bujang tuh kawin boleh dipaksa, wali mujibir kawa maksa. Abahnya kayaknya ikam yang harus kawin lawan nginto. Itu orang bujang kawa dipaksa. Orang balu no. Orang balu udah boleh dipaksa karena orang balu tuh tahu dirasa. Kalau dipaksa orang balu, aku jadi anak lawan nginto. Nah ya dah di situ kenyamanan hatinya. Nah jadi anak kita harus paham, jangan kita menuntut minta pahami, jangan, kita nang memahami kepada mereka. Sekali lagi, kita sebagai anak yang memahami kepada mereka, jangan menuntut mereka memahami kita. Jangan, kita nang jadi anak harus paham. Kan kuitan bahagiakan kuitan bang, ada kisah tuh bang, pian bisa maulah kuitan pian kaya raja, Allah jamin ikam pun kaya raja. Kedudukan ikam kaya raja, rajaki ikam kaya raja, karena kita bisa memposisikan kuitan kita kaya raja. Sebaliknya kalau kita wani lawan kuitan kita, ingat dosa durhaka kepada orang tua itu bernasab. Inya kada pacang mati kecuali merasakan kaina anaknya lebih wani daripada inya. Seorang wani lawan kuitan kada pacang mati kecuali merasakan anak seorang lebih wani lawan seorang kaina. Suah bahari menampar kuitan. Nyatakan aja kena pian kena tampar juga tak. Nyatakan ha. Suah mahantam kuitan, kena seorang dihantamnya juga. Itu bernasab terus bersambung-sambung. Naudzubillahi min dzalik. Nah makanya lawan kuitan ayo pasian lawan kuitan. Pak Asian, bagamatan mengabulkan hajat kuitan. Jangan sampai kita menghalang-halangi mereka. Kabulkan hajat mereka selama hajat itu tidak bertentangan dengan aturan Allah. Kabulkan hajat sidin. Ya Allah. Dah kembali ke kitab. Wa huna nasbutu ba'dan min mawaqifihim wa ahwalihim ma'al kasbi wa talabir rizqi. Wahuna, dan di sini nasbutu kami sebutkan atau kami tetapkan atau kami tuliskan ba'dan sebagian min mawaqifihim daripada sikap mereka wa ahwalihim dan keadaan mereka ma'al kasbi wa talabir rizki serta usaha dan mencari rajaki. Kayak apa para sahabat mencari rajaki? Ini kami kisahkan Jasidin di sini sedikit. Pas Sayyiduna Abu Bakrin radhiyallahu anhu, maka Sayyiduna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, ini sahabat yang pertama masuk Islam setelah Sayyidah Khadijah. Abu Bakar masuk Islam. Alladzi ajma'al muslimuna lahu, yang mana ajma'a sepakat al muslimun orang-orang Islam lahu bagi Abu Bakar bisawabi fi fi'lih, dengan benar pada perbuatannya. Abu Bakar ini diakui oleh semua kaum muslimin, apapun nang digawi Abu Bakar bujur. Gawian Abu Bakar itu semuanya bujur. Wa bil adli fi jami'i hukmihi, dan dengan keadilan pada sekalian hukumnya. Abu Bakar itu bisi hukum adil benar. Hukum yang dibuat ditentukan oleh Abu Bakar seadil-adilnya hukum. Zaman Abu Bakar ini banyak orang yang murtad, banyak orang-orang yang tidak mau bayar zakat. Itu diperangi oleh Khalifah Abu Bakar Siddiq.
Ada nama ngaku jadi nabi palsu zaman Abu Bakar tak, namanya Musailamah Al-Kadzab. Abu Bakar As-Siddiq, ada Musailamah Al-Kadzab, Musailamah pendustaan, orang pendustaan Al-Kadzab. Musailamah ngaku jadi nabi. Jadi imbah Rasulullah wafat sudah ada yang ngaku jadi nabi, ya Musailamah Al-Kadzab. Tidak akan terjadi kiamat kecuali yang mengaku jadi nabi itu sudah berjumlah 30 orang kalau tidak khilaf dalam hadis Nabi. Nah hitungnya tak mulai zaman Nabi sampai wah ini berapa dah ngaku jadi nabi. Mun sudah 29 berarti singkong aja lagi, dajjal aja lagi. Bila imbah dajjal selesai dah kiamat dah. 30 jatahnya ngaku jadi nabi. Maka di Indonesia aja berapa ikong ngaku jadi nabi semalam. Indonesia masuk garis juga. Ada kegempangan. Ngaku jadi Jibril gini ada di Indonesia nih. Iyalah ngaku jadi Jibril. Tangkap polisi. Hebat polisi kita nih. Jangankan teroris dan perampok, Jibril tangkap bukannya. Jibril palsu ya bang maksudnya. Karena hukum 2 tahun penjara penistaan terhadap agama. Ada aja yang percaya itu, nah anehnya. Nyata-nyata jurang imbah Rasulullah tuh nabi dah ada lagi. Sekalinya ada yang mengaku ada anak muridnya. Ini bang aneh benar. Ya apakah anunya sirbuhannya tuh harat benar rupanya, menundukkan orang sampai orang percaya tuh. Jaka bungas muha ngaku jadi nabi. Orang jadi nabi itu muhanya bungas beratan. Bungas beratan orang jadi nabi. Datang ada bungasnya. Ada ini aku jadi nabi muha aja. Muring nih bener. Aku jadi nabi. Beri tertawa. Jadi Abu Bakar bisi hukum yang paling adil. Afdalul khalqi ba'dan nabi sallallahu alaihi wasallam fi dinih. Paling utamanya makhluk sesudah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi dinihi pada menegakkan agamanya. Wa aqwamuhum bi amrihi dan paling lurus pada pemerintahannya, pada urusannya. Abu Bakar ini paling lurus dalam urusan apa-apa aja. Sidin paling lurus sudah. Kana min amrihi adalah beliau daripada perkaranya atau urusannya lammas tukhlifa, manakala dipinta jadi khalifah. Tatkala sidin dipinta jadi khalifah, wa ajma'al muslimuna ala amrih, dan sepakat orang-orang Islam atas urusannya. Artinya orang Islam ini melantik Abu Bakar. Abu Bakar ini direstui untuk menjadi khalifah pengganti Nabi Muhammad. Kalau kita ke Madinah sekarang diolah taman, ada tanaman sedikit, ada kolam tempat burung minum. Di sana disebut Saqifah Bani Sa'idah, di emperan Masjid Nabawi, di sampingnya ada Saqifah Bani Sa'idah. Di situ lokasi pelantikan Abu Bakar Siddiq. Kalau rumahnya Abu Bakar itu di gate 2, 3, 4. Kalau gate 1 itu namanya Babus Salam, tempat orang antri untuk ziarah ke makam Nabi Muhammad. Itu namanya Babus Salam. Kalau Babus Siddiq, rumahnya Abu Bakar itu nomornya 2, 3, 4. Masuk japian ke Masjid Nabawi, pelaponnya berandah. Pelaponnya berandah itu bahari rumahnya Abu Bakar. Di situ rumah Abu Bakar Siddiq. Nah makanya kalau kita ke Masjid Nabawi sembahyang tumun kawa alih-alih. Oh kita masuk ke tempat yang batas Masjid Nabawi, itu nang artinya nang sembahyang di situ 1000 kali lipat tuh pahalanya tak. Masuk ke Raudhah lain lagi. Masuk ke rumah Abu Bakar Siddiq ada berkah tertentu. Masuk ke tamannya Abu Talhah di gate 21 dan 22 ada sumur namanya BRH.
Itu lokasi taman ampun Abu Talha, Rasulullah senang minum di situ. Sembahyang tuh alih-alih gimana tempat sejarah kita tahu tuh. Kita ke Madinah tuh lah. Mudahan dipanggil Allah ke Madinah. Di Sakifah Bani Sa'idah itu pelantikan Abu Bakar. Di situ bahari dilantik Abu Bakar, kumpul para sahabat, orang Islam sepakat yang mengganti Rasulullah adalah Abu Bakar Siddiq. Ra'a bahwa beliau berpendapat as-sa'ya akan usaha ala ahlihi atas keluarganya, amron satu perkara, satu urusan, la budda minhu nang kada kawakada daripadanya, wasabilan dan satu jalan la yasunu tarkuhu nang kada bagus ditinggalakan. Jadi Abu Bakar nih waktu Sidin dilantik jadi khalifah, Sidin tetap memakai pendapat bahwa berusaha untuk anak dan bini Sidin merupakan perkara nang kada boleh ditinggal. Pamadha ila suq, maka melaluilah Sidin menuju pasar. Sudah jadi khalifah tapi Sidin tetap ke pasar. Apa ke pasar? Muktasiban lahum, berusaha untuk mereka, wasa'iyan ilaihim, mencariakan duit lah istilahnya untuk mereka. Abu Bakar sudah dilantik jadi presiden, bahasa kita wah ini, sudah dilantik jadi presiden, tetap Abu Bakar tulak ke pasar berdagang. Sudah jadi khalifah tetap Sidin berdagang. Ini saking artinya pentingnya berusaha, tetap Sidin berdagang. Ya bayangkan presiden berdagang. Ayo Pak Bian, bersuah kita nih presiden berdagang. Jangan presiden pembekal aja kada tapi berdagang. Orang jadi pembekal bisa sawar berdagang lagi. Kebanyakan urusan. Apalagi presiden. Abu Bakar jadi khalifah tetap ke pasar. Allah. Fa'adrakahu ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bis-suq, maka mendapati akan dia Abu Bakar oleh para sahabat Rasulullah yang lain, wa huwa bis-suq, sedangkan Abu Bakar ada di pasar. Pas sahabat lain tatamu, khalifah berdagang, takajut na lain, niat presiden berdagang. Jakanya Pak Jokowi itulah berdagang ya apakah? Tumur sako pasar. Berdagang, khalifah nih berdagang. Faqalu lahu, maka sahabat nang lain tuh berucap bagi Abu Bakar, ya khalifata Rasulillah, wahai khalifahnya Rasulullah, irji', bulik pian bulik. Apa berdagang? Jadi presiden berdagang, bulik. Ujar sahabat nang lain, disuruh bulik. Fa inna alaika, karena bahwasanya atas sampian amral muslimin, ada urusan orang Islam, wa masalihahum, dan kemaslahatan mereka. Bulik pian ni jadi khalifah, pian ni jadi presiden, urusan pian maurusi kaum muslimin, apa pian berdagang? Bulik ya sahabat. Nah, faqala lahum, maka Abu Bakar berucap bagi mereka. Nang sahabat nyuruh bulikan tadi diucapi oleh Abu Bakar, ufrudu li fardon. Ufrudu bahasa kita aturkan, ulahakan, li fardon, gaji gasan aku. Mun ikam nyuruh aku ampih berdagang, ulahakan gajinya spesial, dialokasikan dana untuk gaji khalifah. Jar Abu Bakar, ikam nyuruh aku ampih bang di pasar, aku beri makannya anak biniku kayak apa? Mun aku kada berusaha, masa aku menghadang, artinya dari langit hujan ke bumi Tuhan telah jadikan rezeki. Menghadang artinya guring aja di rumah, mengharap rezeki datang sorangan. Aku dah hendak Abu Bakar, aku makomnya makom kasbi, berusaha. Usahaku ada di pasar. Lamun buhan ikam nyuruh aku ampih berdagang, ulahakan gaji dari hasil aku maurusi kemaslahatan itu, ulahakan gajinya nang mana kaum muslimin ridho terhadap gaji tersebut.
Fawafaku, maka sepakat mereka. Sahabat Nabi pun sepakat. Nah, kami akur wahai Abu Bakar, gaji pian saini per bulannya atau per minggunya. Akur kami. Faradhiya bihi, maka meridailah ia dengannya. Abu Bakar pun senang. Waraja'a ila umurihim, kembalilah beliau kepada urusan mereka. Ba'da, sesudah an ahkama amra iyalihi radhiyallahu anhu, sesudah bahwa beliau memutuskan urusan keluarganya. Jadi Sidin ini urusan keluarga dulu dituntungakan Sidin, hanya Sidin mau urusi masyarakat, mau urusi umat. Kayak itu Abu Bakar Siddiq. Dan ada gaji yang dialokasikan spesial untuk gaji khalifah. Dan itu disepakati oleh kaum muslimin. Nah, ini contoh. Apa contoh di sini? Abu Bakar pun sudah jadi khalifah, masih aja berusaha. Dah jadi khalifah tuh. Lalu buhan sahabat lain menyuruh fokus untuk jadi khalifah, jar Abu Bakar mundintu aku minta keridhaan buhan sampian untuk mengalokasikan dana, dialokasikanlah dana. Maka itu jadi gajinya Abu Bakar. Halal jadinya. Nah, ini contoh, artinya sahabat Abu Bakar Sidin badagang. Maka rata-rata sahabat Nabi itu berdagang, bian dagang. Nah, jadi nama hendak lakas sugih, amalannya badagang. Apalagi badagang emas. Nah, lakas sugih bian dagang emas toh. Karena masalah syarat-syarat dagang tuh nang kayak apa itu tuh belakangan, yang penting berusaha dulu. Bila hendak payu dinyamani rasanya, kan kayak itu. Mun hendak mencari syariat misalnya, barangnya mencari rajah nang apakah lawan tuan guru, minta banyu apakah, apa saran Sidin? Nah, itu boleh jadi gawi untuk menunjang keberhasilan lagi kan, boleh, jangan ada jadi masalah. Pian tola mun besi cincin, takana cincin tuh bilangannya cocok dibawa berdagang. Pamayuan banget bila bercincin gitu. Makanya bila hendak tolak berdagang puruknya cincin tak. Ini modelnya kayak orang ini model tertarik ingin mendekat kepada kita. Betul tukar. Kada nang artinya tertarik untuk beparak merudai orang ada. Manukari berkat cincin gitu nah. Nya cincin tuh lain-lain isinya. Batu tuh lain-lain isinya. Ada tuan guru yang bisa memeriksa batu tak? Ada. Kada beratan tuan guru bisa. Cuman ada yang bisa. Sidin meriksa nah, Sidin pusut-pusut aja nah. Nah, bila imah musut, tahu Sidin isinya. Oh, batu ini aja Sidin cocok dibawa berdagang. Apalagi dagang emas, lakas payung. Jujuran, nya ada batu tuh yang cocok dibawa oleh buan paamasan. Bila Sidin murok, orang bentukar emas udah Sidin aja. Itu model kayak aura batu tuh masuk ke awak Sidin. Jadi orang kayak magnet. Nah, aja model nyut manunti ke situ. Itu tuh berkatnya tuh. Itu. Ada juga batu tuh spesial kan. Bila mau tapurok, nang bujang dede nama naksirnya. Nang balu berarti nama naksir. Ada betul gitu. Jujuran. Biar mentak nang betul gitu. Purok ha tunggal nang balu nang kisik-kisik. Nang bujang ada kisik-kisiknya nang balu makam. Nah, karena bilangannya betul nang itu. Purok ha nah jangan balu. Jangan balu. Abut nang balu melihat. Auranya masuk. Nah itu nah. Nya batu tuh masuk auranya. Paling lakas masuk itu batu biasanya sebelah kanan. Bila dipakai di sebelah kanan jadi auranya lakas masuk masuk. Lalu auranya mengeluar dari sebelah kanan. Tapi mun tak ke kiri jadi orang bisa tak ke dalam auranya. Auranya tak ke dalam awak seorang. Kalau nang di kanan nih auranya mengeluar. Jadi orang nang menyoroti seorang. Ya itu. Ada batu nang bila dipakai pengalahian ada.
juran puruk angin toh kalah kita aja mau di pemanasan bener ada betul nang kita ada juga betul nang orang tetamu tadung ada juga bila mau muruk cincin gitu tadung aja tetamu tadung murah tadung sawah ngapa-ngapa kah tak karena bilangan nang itu udah pian kena kawa kada dipungkiri nang itu nya dasar ada Allah Ta'ala maulahakan nang itu ya. Dan makanya untung kita lamun manukari cincin tuan guru atau cincin habaib itu untung benar karena rata-rata bubuhan sidin tuh kada mau makai sembarangan batu orang hendak makai itu minta cek dulu minta cek kakak non ahlinya apa nih isinya apa ini anuannya itu kada sembarangan makai makanya orang hakun zaman manukari larang pun tuan guru dah bapak tapi isinya bagus nah bagus benar. Ada juga tuh nang pamarasan banget melihat orang pamarasan bila kita muruk pamarasan jadinya kada purunan menurang bila orang ndak berhutang mau hutangi kita nih ada betul nang kitanya nang kada purun lan orang ada orang minta kawine han kada purun kada mangawine ada betul ujuran ya Allah ya Rabbana Allah rame bian masalah batu nih muka tujuh benar kisah batu nih cuma ulun kada bisa memeriksa nang itu memeriksa isinya tuh ulun kada bisa ulun kan minta periksakan menurang lalu minta periksakan tuan guru lain saya sidin meriksa nah japai sidin meriksa wah ini batu ini gesan anu wah itu Allahu Akbar terus sikit kena wa kadzalika kana sayyiduna Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu fil fadl dan demikian itu pula Sayyiduna Umar bin Khattab pada masalah keutamaan beliau wal qiyami bi auladih dan bagaimana beliau menunaikan kebutuhan anak-anaknya fakana ya'khudhu qutahu adalah beliau membawa makanannya wa quta iyalihi dan makanan keluarganya min baitil mal daripada baitul mal sidin dapat gaji juga dari baitul mal perbendaharaan negara itu yang dimakan oleh beliau wa ruwiya anhu annahu qala diriwayatkan daripadanya bahwasanya ia berkata hal tadruna mastahalla min hadzal mal apakah kalian tahu seberapa halal daripada ini harta tahulah jar Sayyidina Umar dari harta ini seberapa artinya nang halal saubain 2 lembar pakaian lisyita untuk musim dingin wal qaib dan musim panas 2 lambar jasidin bisi baju salambar gasan musim dingin salambar gasan musim panas presiden nih wa dhahran ahujju alaih dan tunggangan nang aku gasan tulak bahaji ada kendaraan gasan tulak bahaji wa quta rajulin min Quraisyin laisa bi arfa'ihim wala bi awda'ihim dan makanan seorang laki-laki daripada suku Quraisy yang tidak dengannya para petinggi dan tidak pula orang yang paling rendah artinya makanan kelas sedang wa kana yaqul dan beliau pun berucap wallahi demi Allah ma adri aku kada tahu ayahillu li dzalika amla apakah halal gasan aku ataukah kada itu pun aku jasidin masih kayak ragu-ragu saking sedikitnya daripada artinya nang diambil itu aku masih ragu jasidin artinya nyaman berusaha juga kayak itu nah nyaman berusaha juga daripada mengharap orang lain nyaman berusaha kita seorang nyaman benar hasil
jerih payah tangan kita tuh. Al Habib Hasan bin Abdullah bin Umar Syatiri waktu datang ke Mekah, beliau mencari modal dari anak muridnya, istilahnya tuh minjam modal, berhutang wan anak murid. Jadi jar anak murid sidin kada usah gintian berusaha, bisa aja kami di sini. Nah artinya manui pian, mencukupi pian. Apa jawaban sidin? Keringat yang dikeluarkan oleh kita untuk mencari yang halal itu sangat-sangat mulia, sangat-sangat mulia, luar biasa artinya kemuliaannya. Bercari halal tuh. Jangan kita mengharap pemberian orang, kita berusaha. Jangan mengharap pemberian orang, amun berharap terus ngaliham. Nah inilah makanya dulu abah guru sekumpul mengajarkan, sebelum mengajar harus bisi usaha. Orang-orang alim yang lain pun kayak itu juga. Artinya sidin mengajar, sidin pun berusaha juga di lain. Ada usaha, kadang berjualan cincin, kadang berjualan apa kayak itu, nah berjualan kitab, berjualan foto. Sidin berjualan, sidin kadang mengharap hasil daripada pemberian orang, kada usaha nayanya. Amunnya mengharap pemberian orang wara, lalu kainanya timbul kada ikhlas, pasti dah lalu menghitung berhitung sidin, aku nih sidin bisi majelis 10, sauting majelis 2 juta, 10 20 juta seminggu tuh 10 sauting majelis 2 juta aja sidin 20 juta seminggu. Nah berhitung apa jadinya, nah kada ikhlas lagi ngarannya. Lawan nang kayak ini nih bahayanya napa, bila orang memberi iba turun jumlahnya, mengoler majarnya itu tuh. Karena taunting isi amplop, biasanya panitia munjuki 2 juta, pas sekali turun munjuki panitia 1 juta, bayar muka hambar satrop. Wah 1 juta aja lah aja hilang separuh aja. Minggu dudi mengoler turun. Apa guru aja pina mengoler nih jar. Oh iya sidin aku ada tapi apa-apakah karena taunting di situ. Nah itu makanya lalu guru kita napa menyuruh kita nih berusaha. Jadi nang kita harap tuh hasil usaha kita, bukan hasil pemberian orang. Mun orang memberi sambut, orang kadang beri kada karena kita ada aja bisi usaha. Nah dinto an berusaha mah jadi tuan guru nih nyaman aja berusaha ya lah, nyaman kita nak berusaha tak tanam modal. Misalnya seorang biar kada begawi, orang menggawiakan guru aja kita kerjasama. Nah ulun 100 juta, pian 100 juta, ayo 100 juta seorang. Nah pian menjualkan, aku berdiam aja, hasilnya kita sepakati ikam toyuh, aku tak nyaman, aku tak dikit, ikam tak banyak. Itu ya misalnya bagi 3 kada apa-apa, tapi harus adil. Nah ada usaha ngarannya, nanti ingat-ingat nih, ada usaha. Bisnis kuburan kah? Bujuran, bisnis kuburan kan gitu. Saluang berapa harganya? 5 juta misalnya saluang. Baisi luangnya 1000. Nah 5 juta saluang, maka orang nukar kuburan tuh jarang sebuting. Bisa bertiga, bisa berlima orang nukar tanah kuburan enggak. Nah kayak itu lihat di Martapura aja enggak. Di Martapura alkah dah. Orang berjual. Nah usaha tuh, usaha. Bisi pabrik apakah misalnya, wah nyaman. Kayak almarhum Guru Bakri Bahari kan, bisi usaha sidin pabrik banih ada. Yalah imbah itu Banyu Al Mursyidul Amin ada. Kan itu sidin hendak kae pang jiwa mulah Banyu. Apa ngarannya tuh, jadi Banyu tampun seorang masa hendak kae.
kan berjualan nang kayak itu tuh produksinya. Hendak membuka kafe juga, hendak muka kafe nah di Banjar-Banjar situ, muka kafe Guru Yanur, nah kan kayak itu rame nongkrong situ, musiknya gambus di situ kan, hiburannya nah kopi itu rame itu bang, jam 12 malam hanya tutup kan gitu. Boleh bicara mah ngitek di kafe situ kan nyaman. Rencana aja bang. Masalahnya sewaan lahannya larang. Di kota ngarannya menyewa setahun, kadang-kadang bayar berdahulu. Talapah nyaman buka di majelis orang juga bang. Jadi bila majelis tajak atau bawa mobil box, jadi isinya tuh lengkap minuman dingin. Nah buka di sini tah kada payo. Ini ampun guru ini nah. Belanja di sini sama dengan membantu kemaslahatan majelis sidin. Ramiam orang belanjaan. Ya. Nah, apa? Bokorinah bawa mobil box. Wadainya ada ya. Lah, rami nah kayak itu kemana guru bicara mah 4 mobil box dari Meringe. Nah, bagus itu usaha ngarannya. Jadi guru tuh diberi panitia kakada kasidin banyak aja ulihan di mobil box itu. Kan kayak itu bang. Ayo hakina begematan mikir akan nukar mobilnya Allah nah. Iya cocok juga lah mobil box tulis sih Pop S Guru Yanur misalkan kayak itu. Buka kemana seorang ceramah buka payo. Apalagi berjualan nang mainan akan-akannya tanya dulu bersambur. Ya Allah ya Rabbana. Ya, intinya berusaha juga nah iya nyatalah. Amma Sayyiduna Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, adapun Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an, fakana mislahuma, adalah beliau seumpama mereka berdua, seumpama Abu Bakar dan Umar, fil fadli wal qiyami bil amri, pada keutamaan dan pada menegakkan atau pada artinya menunaikan kebutuhan hidupnya. Walaqad kana, dan sungguh adalah ia Sayyidina Utsman ahada tujaris sahabati wa aghnahum. Masya Allah, Sayyidina Utsman ini salah satu tujar itu pebisnis, pengusaha dari kalangan para sahabat, wa aghnahum, dan paling sugih di antara mereka. Nih orang sugih Sayyidina Utsman nih. Pian hendak sugih tawasuli Sayyidina Utsman. Insyaallah karancakan nawasuli sidin siapa tahu dilimpahkan Allah kesugihan kayak Sayyidina Utsman. Wa qisasuhu masyhuratun wa ma'lumatun, dan kisah-kisahnya sudah terkenal dan dimaklumi atau dikenal juga lah. Sudah artinya orang bertaan tahu kisah Sayyidina Utsman. Sidin sahabat paling sugih, sidin sahabat na artinya pebisnis. Beliau masya Allah benar sugih di kalangan para sahabat. Wa kadzalika Sayyiduna Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, seperti itu pula Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, sahibul fadli wad din, orang yang memiliki keutamaan dan ketaatan, wal ilmi wal hilmi, berisi ilmu luas dan kada panyarikan. Sayyidina Ali ini orangnya kada panyarikan, berisi ilmu, berisi hilim. Saking luasnya ilmu Sayyidina Ali itu sampai Rasulullah memberikan ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, aku ini kotanya ilmu, Ali lawangnya, pintu gerbangnya ya Rasulullah. Saking alimnya Sayyidina Ali. Wa kana yastasqi dalwan bitamratin ba'dihim wa kana lahu nadihani yanqulu alaihim al-idkhar. Adalah Sayyidina Ali sidin menimba timba. Upahnya diupah dengan korma. Beliau memiliki 2 timba nang dipindah sidin pakai kayu. Artinya timba bisi 2 buting nang biasanya dibawa sidin pakai kayu. Tugas sidin membil upah.
Karena upahnya kurma. Berusaha nih Sayyidina Ali jadi buruh. Sidin memburuh, membil upah. Mulia nih, pekerjaan mulia nih, Masya Allah. Walamma akhan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam baina Amir ibn Rabi' wa Abdurrahman bin Auf, manakala mempersaudarakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam antara Amir bin Rabi' dengan Abdurrahman bin Auf. Dulu kan Nabi mempersaudarakan Muhajirin dan Ansar. Masing-masing sahabat itu dipasangkan seikong-seikong. Amir bin Rabi' dipasangkan dengan Abdurrahman bin Auf. Diulah bedang sanak oleh Nabi. Kayaknya nang tak tinggal paling paampihan kadada pasangannya Sayyidina Ali. Sayyidina Ali nyaurangan kadada pasangannya. Sahabat nang lain beretaan bisi pasangan sudah dipersaudarakan oleh Nabi. Sayyidina Ali kadada. Lalu Sayyidina Ali siapa nama menjadi saudaranya? Aku je Nabi menjadi dang sanak ikam. Lalu Nabi mengucapkan anta akhi fid dunya wal akhirah. Ikam dang sanakku dunia akhirat. Lalu bila kita berijazah lawan guru, ada namanya musalsal bil muakhah. Musalsal hadis nang silsilahnya baangkatan dang sanak dunia akhirat. Guru mau ucapi anta akhi fid dunya wal akhirah. Ikam dang sanakku dunia akhirat. Insyaallah kada terpisah dunia sampai akhirat. Ada tuh musalsalnya kita. Biasa ijazahwan guru kan musalsal bil muakhah. Musalsal ijazah baangkatan dang sanak dunia akhirat. Nih, Sayyidina Ali wan Rasulullah, Amir lawan Abdurrahman bin Auf. Qala Amir li Abdurrahman, Amir berucap bagi Abdurrahman, "Hadza syatru mali wa li imra'atani. Unzilu lak an wahidatin." Ini separuh hartaku dan aku ada bisi dua ikung bini. Ujar Amir nih. Ujar Amir nih, hartaku separuh, biniku ada dua. Aku ceraikan seikong supaya ikam kawang ngawini seikongnya. Kan bedang sanak nih. Diangkat Rasulullah, diangkat akan bedang sanak. Saking akrabnya hartanya si Amir dibagi dua. Separuh diunjukkan Abdurrahman bin Auf, dua ikung bini diceraikan seikong diunjuk ke Abdurrahman bin Auf untuk dikawini. Sampai kayak itu. Tapi apa jawaban Abdurrahman? Faqala Abdurrahman bin Auf berucap, la hajata li fi dzalik. Aku kada perlu nginto. Marah ikam bini dua, kada hendak juga kon binimu to. Modelnya to kayak itu. Kada ikam ja, kada aku kada kedusahkin. Kada artinya aku nih mentang-mentang diangkat Nabi jadi dan sana ikam, lalu ikam carayakan bini ikam gasan ikam muncul ke aku, kada aku kada perlu itu. Dullani ala suq, aku minta sebutin ja, tunjukkan di mana pasar. Kan Abdurrahman bin Auf lu mencari pasar aja, otak pebisnis beliau nih. Famadha ila suq, maka melewatilah beliau nih ke pasar. Muktasiban ala nafsih, berusaha sidin. Fa'ada waqad asaba syai'an min samanin wa aqad, maka beliau pergi dan beliau akhirnya mendapatkan sesuatu daripada minyak samin dan keju. Hasil daripada sidin berusaha, maka sidin kawa menukar minyak samin, kawa menukar keju. Nah, wadzalika, yang demikian itu lima karena alimahu Abdurrahman min fadlil kasbi, karena apa-apa yang mengetahui akan dia oleh Abdurrahman min fadlil kasbi wa fadlil harakati litarabir rizki, daripada keutamaan berusaha, keutamaan bergerak untuk mencari rezeki. Kenapa Abdurrahman bin Auf maka berusaha? Sidin tahu pahalanya berusaha tuh nang kayak ini, makanya sidin hakun berusaha. Kada perlu mengharap beriendang sana angkat tadi. Tunjukkan pasar aja sidin, aku nak berusaha, kedusah aku mengharap berian ikam. Nah gitu sidin. Mun kita tuh lain tak. Kita jalan sadak nih hartaku saparok mau ada tambahi lagi. Gitu. Untuk kita kan.
Nah, maka masya Allah benarlah. Fa'asarul kasbi ala malin tayyibin lirajulin min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la syakka fi amrihi wala fin nufusi minhu syubhatun. Maka artinya nampak benar, nah, bekas usaha itu atas harta yang baik bagi seorang laki-laki daripada sahabatnya Rasul sallallahu alaihi wasallam, tidak diragukan lagi pada urusannya, pada artinya atau pada dirinya daripada sesuatu yang syubhat. Para sahabat itu saking memperhatikannya untuk berusaha, maka bisa dipastikan ini kemuliaan untuk mereka, sehingga bisa dipastikan apa yang ada pada mereka tidak ada syubhat sedikit pun, karena mereka ini berusaha gitu. Nah, intinya mereka berusaha. Fahadhihi amsilatun wa adillatun, maka inilah perumpamaan dan dalil ala syarafil kasbi, atas kemuliaan berusaha, wal harakati fi talabir rizki, dan bergerak pada mencari rezeki, min fi'li akabiri ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada pekerjaan pembesar-pembesar sahabat-sahabat Rasulullah. Andai berusaha itu kada mulia, tentu para sahabat kada pacang berusaha. Tapi karena berusaha mencari nang halal ini satu kemuliaan yang luar biasa, para sahabat pun mereka berusaha masing-masing. Berusaha, maka kita jangan kada berusaha. Apakah gawiannya? Sedikit gawian kita nang halal itu lebih mulia. Mulia daripada kita mengemis, minta-minta itu kada mulia itu. Wa kadzalika ja'ut tabi'un, seperti itu pula datang para tabi'in, generasi setelah sahabat. Imamnya tabi'in Al-Imam Hasanul Basri, itu sayyidut tabi'in radhiyallahu anhum wa ardahum. Maka mereka menempuh ini jalan yang lurus. Para tabi'in berusaha, sahabat berusaha, tabi'in berusaha, summa min ba'dihim min salafil ummati, kemudian sesudah mereka daripada orang ulama-ulama salaf ini umat, sekelas Imam Hanafi, Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hanafi, Imam Hambali, Imam Ghazali, Imam Ahmad Ar-Rifai, dan lain-lain sebagainya ulama salaf, mereka semuanya berusaha. Wa a'laha minal ulama'is salihin, dan sepaling mulianya dari kalangan ulama dan orang-orang saleh, mereka berusaha. Habaib kita berusaha, guru-guru kita berusaha, maka ini jangan ditinggal kita berusaha. Ulaikal ladzina hadallah, mereka itulah orang-orang yang memberi petunjuk oleh Allah. Fabihudahum muqtadih, dengan petunjuk mereka hendaklah kita mengikuti. Dengan petunjuk mereka ini yang kita umpati. Melihat guru kita berusaha, kita umpati sidin berusaha. Abah guru sekumpul berusaha kada? Usaha Al-Zahra itu ampun sidin, berjualan baju gamis, baju koko, tape, ya lah, berjualan macam-macam. Ampun sidin Al-Zahra berusaha guru. Abah guru Danau tuh berusaha berdagang emas sidin. Tapi anak buah nak menjalankan sarang burung banyak bisi. Mbah itu pulang bisnis tanah. Ada juga sidin bisi pahumaan. Banyak kakarunnya aja sampai 1000 balik. Kakarunnya berusaha wajar sidin sugih. Mobil Alphardnya banyak, Velfire-nya banyak. Macam-macam rumah sidin mulai dipadu sampai keluar ulin semuaan. Kursinya jati, lemarinya jati, rehalnya jati, lampu hiasnya jati, semuaan jati. Ya bayangkan biar. Di mana sih dapat duit? Berusaha buntung berusaha. Ada dapang artinya bahja sugih nyata aja jadi tuan guru bang sugih. Orang berusaha buntung ada denang ngapa-ngapa. Orang berusaha. Pian bang guru aja berusaha lah, tahu am. Ulun berusaha biasa usaha ulun bila ulun pajang cincin di status to. Ayo bos, mudahan ada nama matok nah. Pajang cincin nah. Kadang-kadang bila kita tuntung baca ramah ditangkap orang di tangan. Guru aja di tangan tuh berapa?
julun ada nih 20 juta bang itu kawaka kurang lagi kawai sedikit 17 jadi ambil kan orang duitnya jadi dah nukar 5 juta aja nah 12 juta bohong kawan malaran nah, iyalah tapi mun kayak berlian dasar mahal itu nah kayak berlian nah yang ini aja nah ini mahal ini nah oh bagak sekali nah kalau pina ada nama matok sekali ya lah nah ini batunya yakot nah selon nah oh ada kegembangan berlian banjar nah girap-girap deh ada kegembangan nah ini batunya nih karena bilangan pamarasan ini bila dipuruk nih pamarasan buat orang hendak berhutang mau hutange orang hendak minta kawine ya lah pamarasan dari batunya nih tapi bila ulun muruk di kanan menulun muruk di kiri kan ada pengaruhnya nah makanya ulun muruk ke kiri jadi ulun kada maras melihat orang iya kada bilangannya di kanan ini bila dipuruk di kanan jadinya pamarasan nah bila di sini tapi ulun tahu deh ulun puruk ke kiri jadinya kada fungsi mbah biar menukari cincin tuan guru tuh kada betah rugi inya bilangannya baik-baik nah mau tuan guru makai nampak nyialan mbah ada mau nya baik-baik itu betul orang ya Allah biasa ulun pajang rajin cincin tuh kadang ada nama matok itu bang bagaimana nya berjual batu tuh harus bahati batu arti bahati batu tuh sabar manahan deh nih lawasnya kada payo-payo kena ada aja waktunya payo itu sabar aja di kanan nih kecubong mana ada nama naksir ya Allah ungu warna janda Allahu Akbar virus tuh bagus virus ulun ada 2 biji di mobil tuh virus oh, bagus benar hijau sebiji biru sebiji maka bilangannya har-harat pian mau hendak nukar kena ulun jelasakan mulai bungolnya guru dia di masjid berjualan ada ulun kada berjualan kada kisahnya aja itu kisahnya daripada ini ada nang menyala jurakan iyalah tapi kalau wah transaksinya kada di masjid kada dintu tak mbah berusaha ya lah berusaha jangan kada berusaha apakah nanti jual makanya kami rajin kan bisa berjualan gambar kami rajin berjualan apa misalnya kami kawa itu hendak kayak ulun berjualan baju juga kena sehendak kayak nang mobil box tadi itu sebujurnya nyaman itu pop es kawa di bawah ya lo baju koko kawa di bawah berjualan itu berusaha intinya berusaha nah ini pelajaran dari orang-orang terdahulu sebagai pelajaran kesan kita artinya jangan koler berusaha ayo semangat mencari ayo semangat berusaha untuk mendapati nang halal gesan modal kita beribadah kepada Allah nah kaina hanya selanjutnya kita membahas kepada mafatihur rizqi wa asbabul ghina kunci-kunci rajaki dan penyebab-penyebab sugih nah hanya masuk di sini nang awal-awal semalam tuh kan hanya mukaddimah kisah padilat orang bercari kisah nang sampai kisah para sahabat nih contoh nah kayaknya setengah bulan akan datang kita masuk bab apa kunci-kunci rajaki apa penyebab-penyebab supaya jadi orang sugih itu akan kita bahas pada kajian setengah bulan akan datang bila kada turun kada tahu setengah bulan akan datang insyaallah kita bahas kunci-kunci rajaki dan penyebab-penyebab supaya sugih dan situ gin dulu ulun minta rela amun ada salah ada khilaf minta ridho minta halal dahan hadir sabarataan panjang umur sehat walafiat diluasakan rajaki nang halal kabul barataan hajat nang mana tahu tang mudahan lakas lunas nang mana belum kawin lakas kawin nang mana belum beranak lakas bisi anak nang sudah bisi anak mudahan anaknya paasian salihin salihat mudah-mudahan kita barataan hidup bahagia selamat sukses dunia sampai akhirat hidup beriman meninggal pun membawa iman bi barakatin nabi wa bi barakati ahli baitin nabi wa bi barakati hadzal majlis al mubarak ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam wa ila hadratin nabi al fatihah
Bismillahirrahmanirrahim.